Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iye mor hócama. E manúiccúttu ocúk óiye dé aijja 2 mac borabor endila fori táikke dé. Engori sorkari daktahánar mazé, saigá massán sorkari daktahánar mazé loi zailam dé. Honó ham no fai. Honó kessú no goré. Hé durar mazé lac nelai di félaiye, juab di félaiye tará. Tóile mottú honó thiañ foicá nái dé, uggúa e manúiccúre dabai goittó loi zaibólla. 20, 60 házar goi thiañ nái dé dabai goittó loi zaibólla, kiyá hoilé mottú honó uggúa bidecór mazé fuain nái. E gura gura cáñt accá goi fuain asé, gura gara fuain. Uggúa bái nái, Malaysia zaibólla, Saudi Arab zaibólla, héntu thiañ foicá hamai di dabai goríbolla uggúa fuain nái dé. Tóile añí ende Bormar Nagpurar, añár gór óiye dé Bazurfara. Tóile añár zamair nam óiye dé Monir Ahmod, añár nam óiye dé Majda Begom, bafor nam óiye dé Muhammod Shobi, maar nam óiye dé giya Hamida Begom. Tóile ó báiyain ókkol, tuáñra añár maar feçor báiyain ókkolore hoité, beggúnore hoité, tóile kiyá tuáñra kessú modot goríba buli acá gorí dé. Tuáñra sailé faribá, kolma foijjé maa boin ókkol, tuáñra, añárattún asé maa baf, tuáñrattún asé maa baf. Tuáñrare maa baf dhaki dé kiyólla, tuáñrattú ekká Allah ekká rahámot gorá dibolla, e manúiccúttu feca beci uccí giyé dé, faihána gorí no farer, fecá mazé nol diyóre giya faik salar, fecá gorí no farer dé. Tóile ítara juab di félaiye, saigá massán hospital nizam honó ham no óiyo. Tóile tuáñra kessú, beggúne hoité, báiyain beggúne hoité, fottí dece dece báiyaindóre hoité, tuáñra kessú sailé faribá, sáaijjo modot gorí. Allahr waste, Allaye tuáñrare házar házar rahámot goríbo. Tuáñrare házar házar dua, añár torfóttu házar házar salam. Tóile añí ekká acá gorí dé, tuáñra kessú thiañ foicá modot gorí faribálla buli. Ata hañsá báiyaindóttu, ikká ata hañsá asé dé, hínottú kiyá ítara beggún kar hola manúic. Toi kiyá ítarattú nái, añáttu nái, tará hon keéngorí dibo? Tóile tuáñra sailé Allar waste faribá. Báiyaindóre hoité, mor maar feçor báiyaindóre hoómot dé, mor maar feçor báiyaindóre hoómot dé. Tuáñra sailé faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum. Onoráre añár torfóttu házar házar dua, házar házar salam. Onoráre ekkán onuród gorí dé. Mani añí óilam dé Keiribarangor, ítara óilde Nagpuror. Dhaka así dé, mani bolokot así dé hísaboré biyari ma manúic, osustó manúic, te háñzainna mainna añára zettóra mari ettóra na. Thiañ foicá loi no faille rote bóle dabai, dhaktarhána thaktarhána ze zagat loi zaibar, hé zagat loi zai sailam, bout dabai ocúd gorí sailam. NGO ókkole dabai ocúd tará zendilla gorí, tará endilla gorí baade de asé, zuab de bóle ehón nelaile, e maiyafuattú ehón ekkán 5 tikka nái dabai ocúd goríbolla, egana guccí uggúa Saudi Arab, Malaysia, uggúa bái yó nái, bái nái, nái, honó egana guccí bái beradar nái. Decóitta bái bondú ókkol, añárar Bormar Arkanor mazé zedún torfóttu faiba, tarfore e manúiccúattu ocúk óiye dé beci sokto biyaram. Faihána rastar mazé ocúk, tarfore de asé fecák faihána gorí no farer, tarfore atikká asé mimma, kinicót tiyai fare, tiyattu dam gorí fori amat ói zagói. Toi manúiccúa de asé buku, nafango. Toi onoráre de asé acá gorír kessú sáaijjo modot goríba buli. Toi añár torfóttu onoráre assalamu alaikum, onorálla beci házar házar dua goillám, házar házar de asé, sár mottú de asé, onorálla de asé sár mottú, mane dua gorí. E manúiccúattu de añctho zon fuain asé, añctho zon fuain asé de, añár gura gara tinnúa sairgúa asé, arekká yattu cíyana 9 bosóijja, 7 bosóijja, 8 bosóijja, uggúa 10 bosór, endilla fuain dui tin zon asé nikká. Fuain un, fuain un fol sol, fuain un ikká giyé ya. Te onoráre ziyán hoóir yían bastob hotá hoóidde, yían honó misá hotá hoói, ar ze maiyafuaré, bukkuaré de asé thiañ foicá loi diyóre, háibolla loibolla noó. Yían añí óilam de, añí Keiribarangor, ítara Nagpurar, añár honó egana guccí yó noó. Eçé hotá hoiyóre, duiyór hotá hoi thiañ foicá kessú sáaijjo gorí loi dibolla hé manúic uddá nái e maiyafuattú. Te añí ei hálot iín dekí onoráre hotá añí buzáidde bái bondú zedún añár decóitta musolman ókkol asé íinoré bidecór mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.